Bisuak kapala mah banyak bawa dari Siriah, wah, ya. Dari Siriah. Banyak tu, wah. Ya, habis dek, ya, nambah pakai, ya. Allahu Rabbi, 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 Allahu Rabbi, Tuhan kito Nabi Muhammad, nan pangulu kito, ai sahabat nan ditolan sudaro. Assalamualaikum, ka sidang basamo. Ai, adapun tangan nan satio kito, nan lalih tajadi, nan galih basuo. Banyaknyo jari, iyolah limo, limo buah hukum nan wajib dek kito. Ai, partamo sahadat, sumbayang, kaduo, katigo bazakat, kaampek puaso, kalimo naiak haji, ateh nan kuaso. Itu sababnyo jari nan limo. Jari nan limo, yaitu wani, jikalau hikmahnyo ka dalam nagari. Partamo banamo si Abu Jari, samisal urang tuo di dalam nagari. Untuak bananyo patang jo pagi, kaduo talunjuak namonyo jari. Ai, samisal urang cadiak pandai di dalam nagari, ka untuak panunjuak iko nan ini. Oh, katigo banamo si jari mati. Samisal kuaik nan gagah barani, umpamo tentara dengan polisi, kaampek banamo si jari manih, samisal kayo di dalam nagari. Ka untuak balakekan intan jo kodi, ka salam tenggang di dalam nagari. Ai, kalimo kalingki, nan ketek sakali, samisal rakyat di dalam nagari. Nan balimo itu, kok indak sapakat apo-apo karajo, tak ka mungkin salamaik. Ai, apo-apo dijinjiang ka samonyo barek ka dalam nagari, lah nyato baitu, nan balimo itu, kok indak sapadu. Apo-apo karajo, tak ka mungkin maju, saurang maelo, nan lain mangganggu. Kok basalisiah paham, malin jo pangulu, urang nan banyak dicangkau ragu. Antah ka sini, antah ka situ. Sabuahnyo lagi, nan ka dalam sidang, apo lagi kito baradaik di ranah Minang. Di Minangkabau adalah kambang, dek ujan talapuak, dek paneh talakau. Oh, di maso kini, di mano ko malang, limau lah galak, karano binalu, cupak dipapek dagang lalu. Dek urang pun datang, adaik kaleru. Labiah miang dek tatah basapu, labiah gali dek goyang baju, dek gara ka gara, dek guyu ka guyu. Dek aco bagara, lah ilang malu. Kalau taingek ayah jo ibu, babinantu balun, lah mandapek cucu, nak jan lah baitu. Iyo, basipaik nan manantu. Oh, eloklah buang. Iyo, sipaik lah baitu. Iyo, lai. Ditanyo nan dek makanan raso dari dunia. Kito lah diciptakan lah dek rahmat iyo dari Tuhan ya. Angaso den lah dameh nan lah nyo kami lah kambang-kambang juo. Korito lah kambang-kambang iyo lah pituah iyo lah di muko ba. Samo lah tetapi lai sabalun iyo lah di kambang juo. Korito lah lai sabalun lah kami sabuik iyo apo-apo si. Ingat jo iyo lah kami iyo ka baramohon iyo ka sapatah jo. Oh, duo lah ka hadirin lah jo hadirat iyo ka pinonton ba. Samo lai kapado lah tuan rumah nan mulo bara. Atamo lah sarato lah ibu rumah iyo bilangan ka. Aduh, lai kapado niniak jo mamak alah urang sai. Igamo lah ka caradiak alah dengan pandai yo den lagi cando. Oh, iyo, lai kapado lah bundo kanduang sarato peka. Akanyo lah ka pemuda lah ka pemudi lah generasi. Di mudo lai kapado hadirin hadirat alah ka pinonton ba. Samo lah ka sarato lah kawan-kawan iyo den lai lah. Tibo lah hadir lah dinyo bana. Iyo pado malam. Angko lah batarimo lah kasih banyak iyo ai tarimo. Oh,